Prophesy unto the wind. Prophesy, son of man, and say to the wind, Thus saith the Lord God, Come from the four winds, O breath, and breathe upon these slain, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them. Shalom, brada nanga sisa. Tide wi o go taki over wan tra belangrijk sani baka. Fosi wi go moro fara, wi o gi a Gado fu Abraham, Isaac nanga Jacob grantangi, dati un doro dya baka fu du a wortu. Un meki bun furu video kba, èn un e kisi positieve feedback, un e kisi negatieve wan owktu. Un no e fali wan sma aan persoonlijk. Efu yu firi wan fasi, wi abi niet zo bedoeld, na Bijbel wi e leisi. Sorry, a no wan persoonlijk sani wi abi nanga sma. Un kon fu prati a wortu, un kon fu leri den pikin fu Israel, nanga ala sma, ala heiden san wani volg Gado. Dati wi e du. A onderwerp fu tide na Oude nanga Nieuwe Testament. Oude nanga Nieuwe Testament. A sani dati e tyari wan bigi verwarring kon. Oude nanga Nieuwe Testament. Kon luku san na Oude nanga Nieuwe Testament. Son sma o taigi yu taki Oude Testament, want efu yu opo wan Bijbel, dan yu luku dyaso, dan yu o si Oude Testament. Èn efu yu bladder kon na a pisi disi, dan yu o si Nieuwe Testament. Èn wantu sma e leri sma taki a pisi fu a Bijbel disi na Oude Testament, dus a pisi dyaso na Oude Testament, a owru, èn a pisi disi na Nieuwe Testament, a nyun, a disi un mus hori. Let eerste, leki fa un bewijs kba ini a vorige video over san na a Bijbel. De Bijbel, a buku san yu e si di den e kari Bijbel, a no ben si so eruit. Na den scroll den man vertaal. Wan tra sani owktu, san den sma no o taigi yu, na taki di a Mesias ben de na grontapu, a pisi san den e kari a Nieuwe Testament. Dus a bigin pisi fu a buku san yu e si pe vanaf Mateus, Lucas, Marcus, den brieven fu Paulus, nanga ala den buku dati. Di a Mesias ben de na grontapu, den buku dati no ben de ini a Bijbel. Mi o taki ete wan leisi. Di a Mesias ben de na grontapu, di a ben waka na grontapu nanga den disipel, no wan fu den buku dati no ben skrifi ete. A Mesias, Kristus, na uit a heri Oude Testament a ben leri sma. Uit den feifi buku fu Moses, uit Yesaya, uit Yeremia, no wan buku leki Mateus, no wan Lucas, no wan Marcus no ben bestaan ete. Den kerkiman no taigi yu den sani dati. Na baka di Kristus dede, den disipel Marcus skrifi san a maakmei nanga Kristus. Lucas go skrifi san a maakmei nanga Kristus, nanga Johannes, nanga Paulus. Den skrifi ala den buku dati bij, dan den poti den kon erbij. Na tru buku, maar di a Mesias ben de na grontapu, den buku dati no ben bestaan ete. A Kristus nanga ala den disipel, Paulus srefi, ala sma ini a heri Bijbel san yu e leisi, na uit a Oude Testament, zogenaamde a owru pisi fu a buku, uit dati den ben leri sma. Un bow dati ala te fu un no man bow so san un no e taki en. Un bow en so ini wan tra video. A pagina disi, Nieuwe Testament, dus a pagina disi dya, nanga a pagina disi, Oude Testament. Yu kan priti den puru ini a Bijbel. Den no e hori thuis ini a Bijbel srefi, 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 srefi. Den no e hori thuis ini a Bijbel srefi, srefi. Na lasi den man poti den sani disi kon ini a Bijbel. A pisi fu a buku disi, a owru, a no e tel moro. Na a pisi disi na Nieuwe Testament, na a pisi disi e tel ete. Den man du en so erg taki nownow den abi wantu Bijbel san a pisi fu a Bijbel disi no e kon inisei foro moro, dus a Oude Testament no e kon foro inisei. Yu abi alleen Nieuwe Testament Bijbel. Want onder Jezus zijn we onder Nieuwe Testament. Kon mi aksi wan sani, sma. Kon un taki yu e go luku wan film. Yu bai wan film fu luku. No, den sma lobi Afrika film, hè. Yu bai wan Afrika film fu go luku. Yu abi deel 1 fu a film, èn yu abi deel 2 fu a film. Ya? Ne a sma san e seri a film gi yu taigi yu taki, no, yu no abi deel 1 fanowdu, man bai deel 2, dan yu go sidon luku deel 2. Te yu o luku deel 2, yu noiti luku deel 1. Yu o begrijp over san a film e go, yu e si wantu man e lon baka wantu man, dan den schot e piki. Sma e feti, over san den e feti? San psa? Yu no man begrijp a film toch? Fa yu kan teki wan buku, dan yu opo en leti mindri fu a buku so, dan yu bigin leisi dyaso, dan yu taki disi no e tel moro, want Yesus kon. Sem sani. Fa yu o begrijp over a pisi disi, yu noiti begrijp a pisi disi, èn yu no sabi over san a e go. Is geen wiskunde. Na logica. Wan pikin srefi o begrijp a sani. Mama, nee, zet eerst deel 1. Kon sori taki a buku disi één geheel, één geheel. Kon na Hebreeën 10 vers 7. Kon arki a Messias. A Messias belangrijk moro ala sma. Hebreeën 10 vers 7. Dan mi ben taki, luku, mi kon na ini a buku, a de skrifi abra mi taki. Nee, brada. A e kon ini wan pisi fu a buku nomo. Na ini a buku a de skrifi abra mi taki. Brada, a ini a Nieuwe Testament wan Kristus e kon. Na ini a buku a de skrifi abra mi taki. Ini a buku Kristus e kon. Ini a heri buku. Ini a heri buku. Fosi un go, san a wortu testament e betekent? San a wortu testament e betekent? Bible Dictionary. Testament, wan tra wortu fu en na covenant. Dus testament na wan verbond. Na wan afspraak. Na wan contract, net leki te yu teken wan contract, dus na wan akorderi, na wan afspraak. Dus oude akorderi nanga nieuwe akorderi. Yu kan taki oude verbond nanga nieuwe verbond. Oude Testament nanga Nieuwe Testament, na dati a wortu e betekent. Dati a wortu e betekent. A no e bedoel a bigin fu a buku nanga a einde fu a buku. Oké. Wan brada ben aksi wan vraag. Èn un ben kon fu taki over a sani disi omeni langa kba. Suma na Kristus? Suma na a Messias? San a kon du? Gi suma a kon? San na a functie fu a Messias? Bun furu sma e kari en Yesus. Un no man gi a antwoord dati ete. Fosi un taki over a sani dati, yu mus begrijp san na a Oude Testament èn san na a Nieuwe Testament. Dus dati un o du tide. Tamara un o taki over san na a bedoel fu a Messias, sanede a kon. San na a Oude Testament èn san na a Nieuwe Testament. Èn un sabi kba, a wortu testament e betekent verbond, akroderi. Nanga suma Gado ben meki a akroderi? Nanga suma Gado ben meki a Oude Testament? Nanga suma Gado meki a Nieuwe Testament? Nanga suma Gado ben meki a oude afspraak? Nanga suma Gado meki a nieuwe afspraak? Go na Genesis 12 vers 1 te nanga 3. Kon luku nanga suma Gado ben meki a oude verbond, a Oude Testament. Den dri wortu dati na a sem. Testament, verbond èn akroderi na a sem. Leisi, brada. Dus un o gebruik testament of akroderi, na a sem sani. Leisi, brada. Now Masra ben taki gi Abram taki: Leisi. Komopo fu yu kondre, èn fu yu famiri, èn fu yu tata oso, go na wan kondre disi mi sa sori yu. Èn mi sa meki yu tron wan bigi folku. Dus Gado taigi Abraham, onze voorvader, dati a mus kmoto ini a kondre Ur. Dan a mus gwe. Dan a o meki en wan bigi folku. Leisi. Èn mi sa blesi den suma disi de blesi yu. San a o du? Èn mi sa blesi den suma disi de blesi yu. Gado taigi Abraham taki a o blesi den sma san e blesi en. Dus efu yu e blesi den pikin fu Abraham, dan Gado o blesi yu. Disi na gi den heidenen, èn leki fa un bewijs kba, wan heiden na wan niet-Israëliet. Sabi suma na den Israëlieten? Èn mi sa blesi yu. Èn a sa blesi yu. Èn meki yu kisi bigi nen. Èn Gado o meki den pikin fu Abraham kisi bigi nen. Èn yu sa de wan blesi. Un sa de wan blesi. Èn mi sa blesi den suma disi de blesi yu. San Gado o du? Èn mi sa blesi den suma disi de blesi yu. Dus Gado o blesi den sma, pas te den blesi Abraham nanga den bakapikin fu en. Un na den bakapikin fu Abraham. Dus efu yu na wan heiden san e luku den video disi, yu mus sabi suma na den pikin fu Israel, want san Gado taki, leisi ete wan leisi. Èn mi sa blesi den suma disi de blesi yu. Yu mus sabi suma na den pikin fu Israel fu yu sa e blesi den. Dan pas Gado o blesi. Dus Gado ben meki a akroderi nanga Abraham. Go na Genesis 17 vers 1. Un o bewijs nanga suma Gado ben meki a owru akroderi, a owru testament, nanga suma a meki a nyun wan. Want son sma o taigi yu dati a Nieuwe Testament Gado meki en nanga ala sma. Nownow solanga yu aksepteri Yesus ini yu ati, a Nieuwe Testament a meki nanga yu. Den Israeliten no belangrijk moro. Na Oude Testament wawan den Israeliten ben belangrijk. Son sma o meki yu denki. Leisi, brada. Èn di Abram ben de 99 yari owru, Masra ben sori hemsrefi na Abram. Èn a ben taki gi hem taki: Mi de da Almakti Gado. Waka na mi fesi. Leisi. Èn hori yusrefi leki fa a de fiti na mi. Gado taigi Abraham taki a mus waka rechtvaardig. Leisi. Èn mi sa meki mi akorderi na mindri fu mi nanga yu. Nanga suma Gado meki a akorderi? Èn mi sa meki mi akorderi na mindri fu mi nanga yu. Dus Gado taki a o meki wan testament, wan verbond nanga en, nanga Abraham. Leisi. Èn mi sa gi yu furu bakaten pikin. San a o gi en? Èn mi sa gi yu furu bakaten pikin. Un na den bakapikin fu Abraham. Leisi. Èn Abram ben fadon na hem fesi. Èn Gado ben taki gi hem taki: Leisi. Fu mi sei, luku, mi akorderi de nanga yu. Nanga suma? Mi akorderi de nanga yu. Dus Gado meki a Owru Testament nanga suma? Mi akorderi de nanga yu. Nanga Abraham. Leisi. Èn yu sa de da tata fu furu folku. Leisi, brada. Èn yu nen no sa de Abram moro, ma den sa kari yu Abraham. Dape a nen kenki. Go na vers 7. Èn mi sa meki mi akorderi na mindri fu mi nanga yu, èn nanga ala den bakaten pikin fu yu na den speri leki wan akorderi fu tego. Leisi vers 7 ete wan leisi. Èn mi sa meki mi akorderi na mindri fu mi nanga yu. Gado o meki en akorderi nanga Abraham. Leisi. Èn nanga ala den bakaten pikin. Nanga ala den bakaten pikin fu Abraham, Isaac, Jacob, nanga den 12 stammen, den 12 lo. Leisi. Èn nanga ala den bakaten pikin fu yu na den speri leki wan akorderi fu tego. Fu on langa Gado o meki a akorderi? Fu tego. Fu on langa? Fu tego. Tapu. Fu on langa, fu a pisi disi fu a Bijbel wan? Fu tego. Nei, fu a pisi disi fu a Bijbel wan. Fu tego. Ete wan leisi. Hoe lang is fu tego? Gado o meki a akorderi nanga Abraham nanga den bakapikin fi en fu tego. Voor eeuwig. Taki Abraham o de wan bigi nasi fu tego. Tego. Fu de wan Gado gi yu nanga ala yu bakaten pikin. Dus Gado o de a Gado fu unu, den pikin fu Israel, nanga ala den bakapikin fu den. Dyompo go na Genesis 26 vers 5. Wi si, zonder discussie, nanga suma Gado meki a Owru Testament, a Owru Verbond, a Owru Akorderi, ala den wortu dati na synoniem, na sem. Fu saide Gado kisi Abraham? Fu ala den sma san ben de a grontapu, fu saide Gado kisi fu meki a akorderi nanga Abraham nanga ala den bakapikin fu en? Fu saide? Leisi, brada. Bikasi Abraham ben gi yesi na mi stem. Fu saide? Bikasi Abraham ben gi yesi na mi stem. Leisi go doro. Èn a ben hori mi akorderi nanga mi komanderi nanga mi krutu nanga mi wet. Leisi rustig, san Abraham ben du? Bikasi Abraham ben gi yesi na mi stem. Abraham ben gi yesi na Gado stem. Leisi. Èn a ben hori mi akorderi. A ben hori a akorderi. Leisi. Nanga mi komanderi. Nanga den komanderi fu Gado. Nanga mi krutu. Nanga ala den krutu fu Gado. Nanga mi wet. Nanga ala wet fu Gado, Abraham ben hori en. Leki fa un leki den bakapikin fu Abraham tide dei mus hori den. Ya. Omdat Abraham ben arki Gado fu du ala den wet. Son sma o taigi taki nownow na Nieuwe Testament, wet no e tel moro, man. Dati un ben broko en langa ten kba. Ma goed. Go na Genesis 28 vers 1. Èn Isaac ben kari Jacob kon. Dus Isaac kari Jacob kon. Fu a blessing. Leisi go na vers, dyompo go na vers 3. Èn Gado Almakti sa blesi yu. Èn meki yu abi pikin. Èn meki yu kon furu sodati yu sa de wan bigi ipi fu folku. Leisi, brada. Èn a sa gi yu a blesi fu Abraham. Dus Gado o gi Jacob a blesi fu Abraham. Yu e si? Abraham, Isaac, Jacob, daarom wi e taki a Gado fu Abraham, Isaac nanga Jacob. Dus a sem blesi san Gado ben gi Abraham, na a sem blesi dati Gado ben gi Isaac, na a sem blesi dati Gado gi Jacob. Èn Jacob gi a blesi dati na den 12 lo fu Israel. Yu e si? Leisi go doro, brada. Yu nanga yu bakaten pikin nanga yu. Nanga suma? Yu nanga yu bakaten pikin. Nanga ala den bakaten pikin, no fergiti, leisi kba, fu tego. Leisi go doro, brada. Yu nanga yu bakaten pikin nanga yu. Fu yu kan kisi da kondre leki wan erfenis pe yu de wan fremde suma now. Dus wan pisi fu a verbond na taki Gado o gi unu a kondre Israel. Èn nownow den falsi Dyu, a sinagoge fu Satan, den wetiman falsi Dyu san de ini Israel nownow de ini a kondre fu unu. Dati skrifi ini a Bijbel tu taki den kon teki. Wi o meki wan tra video fu bewijs taki fa den falsi Dyu du go dape. Kristus o ruim den op èn Kristus o gi den pikin fu Abraham, Isak nanga Yakob a kondre fu tego. Wi o meki wan tra video fu bewijs dati. Ya. Go na Deuteronomium 10 vers 14 nanga 15. Leisi, brada. Luku, hemel nanga da hemel fu den hemel de fu Masra. Hemel nanga da hemel de fu Masra. Leisi. Nanga grontapu tu. Na Masra Gado abi hemel, na en abi grontapu. Even, even. Son sma o taki a oneerlijk. Sanede Gado kisi wan volk? Wakti. Gado di meki hemel nanga grontapu no mag kisi san a wani? Suma na yu fu taigi Gado san a mus kisi? Èn san e moro verbaas mi, di un ben denki taki na den weti falsi Dyu san de ini Israel nownow na den Israeliten. Noiti wan sma ben abi wan probleem. Ala sma ben e prijs Israel. Nownow di yu kon si taki blakaman, leki yu na blakaman nownow, yu leki blakaman nownow abi wan probleem ook tu. Sanede Gado kisi wan volk? Zelfhaat. Gado mag kisi san a wani, na Gado abi hemel, na Gado abi grontapu. Leisi go doro, brada. Luku, hemel nanga da hemel fu den hemel de fu Masra yu Gado. Leisi. Nanga grontapu tu. Leisi. Nanga ala sani disi de na hem. Ala sani san de ini grontapu na fu Gado. Leisi. Ma Masra ben abi prisiri na ini den tata fu yu. Masra Gado ben abi prisiri ini den tata fu unu leki blakaman. Unu leki den pikin fu Israel, den ingi ook tu. Abraham, Isak nanga Yakob nanga den 12 stam, Gado ben lobi den. Leisi. Fu lobi den. Èn a ben ferkisi den bakaten pikin. Dati de unu. Gado ferkisi den bakaten pikin, dati de unu. Leisi. Moro leki ala pipel. Moro leki ala pipel. Leisi ete wan leisi. Ma Masra ben abi prisiri na ini den tata fu yu. Fu lobi den, èn a ben ferkisi den bakaten pikin, dati de unu, moro leki ala pipel, soleki a de tide. Gado kisi den pikin fu Israel fu de boven ala sma fu grontapu. Boven ala sma fu grontapu, te leki a dei fu tide. Dus Gado abi wan gekozen volk ete. Èn un leisi kba, voor eeuwig. Dus nanga suma Gado ben meki a Owru Testament? Nanga suma Gado ben meki a Owru Verbond? Nanga Abraham, Isak, Jakob, nanga den pikin fu Israel, den pikin fu Jakob. Zonder discussie. Ma wan sani ben psa. Go na Psalm 105, vers 8 nanga 10. Wan sani kon psa. A ben membre en akroderi fu tego. Masra Gado taki a o herinner a akroderi fu en fu olanga. A ben membre en akroderi fu tego. Fu tego. Fu tego. Tego no abi wan einde. Leisi. Na wortu disi a ben komanderi gi wan dusun bakaten pikin. Gi wan dunsu bakaten pikin, gi duizenden generatie, a no abi einde. Leisi. Da akroderi disi a ben meki nanga Abraham. Nanga da sweri disi a ben meki gi Isak. Leisi. Èn a ben sori dati a de tru gi Yakob leki wan wet. Dus, leki wan? Èn a ben sori dati a de tru gi Yakob leki wan wet. Leisi verder. Èn gi Israel leki wan akroderi fu tego. Fu olanga? Èn gi Israel leki wan akroderi fu tego. Yu sabi sanede olanga, yu sabi sanede meki mi e hanga tapu a fu tego namo? Son sma o meki yu denki taki Gado e verander. Un ben bewijs kba taki Gado no e verander. Gado no e verander. Nanga Abraham, Isak nanga Yakob Gado meki a Oude Testament. Èn ete wan leisi. Oude Testament no e bedoel a pisi disi fu a buku disi. Na wan afspraak san a ben meki nanga den. Gado taigi den pikin fu Israel taki, mi o de yu Gado. A akroderi e hou in taki Gado o kisi den pikin fu Israel fu de boven ala den tra volken. Leisi en, brada. Deuteronomium 14 vers 2. Leisi. Hori pe yu de so, kon dya baka. Wi e du ala afu even. Bikasi yu de wan santa pipel gi Masra yu Gado. Den pikin fu Israel de wan santa pipel gi Masra Gado. Leisi. Èn Masra ben ferkisi yu fu de wan spesrutu pipel gi hemsrefi moro leki. Masra Gado kisi den pikin fu Israel fu de wan speciaal volk boven ala sma. Leisi. Èn Masra ben ferkisi yu fu de wan spesrutu pipel gi hemsrefi moro leki ala den folku fu grontapu. Moro leki ala den folku fu grontapu. A no mi taki. Kon a Beibel baka. Dus san a kruderi hou in. Un ben bewijs en ini a tra video kba fu de vloeken. Gado gi den pikin fu Israel wet nanga geboden fu den du. Efu den pikin fu Israel e du den geboden dati, un ben leisi, un ben so bewijs wantu fu den geboden ini wan laste, ini wan video kba. Efu den ben du den geboden, dan Gado bo poti un leki kownu fu a grontapu. Un bo tiri a heri grontapu, ala tra folku bo de ondro un. Un bo leri den tra folku fu a grontapu leki supervisors fu a grontapu, fu leri den fa den mus volg Gado. Dus Gado kisi den pikin fu Israel fu de leki supervisors, fu leri ala tra sma san na a wani fu Gado. Dus Gado gi wan makti dati. Gado ben poti un leki kownu, wan leider mus de. Dati na ben a kruderi. Oké, leisi go doro, ma dati we. Da akorderi disi a ben meki nanga Abraham. Nanga da sweri disi a ben meki gi Isak. Leisi. Èn a ben sori dati a de tru gi Yakob leki wan wet. Èn gi Israel leki wan akorderi fu tego. Fu tego. Disi ben taki: Mi sa gi yu da kondre fu Kanaan. Leisi. Da lot fu yu erfenis. Leisi. Di da nomru fu den ben de weinigi. Oké. Dus Gado taki a o gi unu, den pikin fu Israel, a kondre fu Kanaan, dati na uru nen fu a kondre fu Israel. Na dape a koninkrijk o de, a koninkrijk san Kristus e tyari kon baka. Na ini dape a o de. Èn den pikin fu Israel o tiri en ete. Ma wan sani psa. Wi e taki over a Oude Testament, wi e taki over a Oude Verbond. Wan sani kon psa. Go na Psalm 89 vers 35. Wan sani kon psa. Den pikin fu Israel du wan sani, blakaman. Tranga yesi. Den mus fu du wan sani. Den mus fu du wan sani. Ya. Mi no sa broko mi akorderi. San Gado taki? Mi no sa broko mi akorderi. Gado taki a no sa broko en akorderi. Leisi. Èn mi no sa kenki da sani disi ben komopo fu mi mofo buba. San Gado no du? Èn mi no sa kenki da sani disi ben komopo fu mi mofo buba. Gado taki a no broko en akorderi èn a no kenki a sani san a taki, taki Israel de boven ala tra folku. Ma un du wan sani now. Gado taki a no broko en akorderi yere. Ma unu. Go na Yeremia 11 vers 10. Hori mi dya. Go na Yeremia 11 vers 10. Gado noiti o broko en akorderi, want Gado no e verander. Leisi. Den ben drai go baka na den sondu fu den granafo. Dus den bigisma fu un ben du wantu sondu, den ben begi gowtu, kaw, den ben du omen vals afgoderij sani. Èn san un du? Disi no ben wani yere mi wortu. Den ben drai go baka na den sondu fu den granafo. Dus un drai go baka na den sondu fu den bigisma fu un. Leisi. Disi no ben wani yere mi wortu. Leisi, brada. Èn den ben go na baka tra gado fu dini den. Dus un e lon baka tra gado constant. Un leisi ini a Bijbel, fa a Bijbel e taigi un taki un na den pikin fu Israel, a Messias na wan blakaman, a en un mus volg. Nee. Wetiman Yesus nanga udu kruis nanga foto fu wetvrouw e kari Maria nanga omen tra sani nanga trowe watra nanga moslim nanga boeddhisten nanga ala tra sortu sani un e volg. Blakaman e volg ala tra sortu sani. Behalve den Gado. Behalve a Gado fu Abraham, Isaac nanga Jacob. Na sem sani dati den bigisma fu un ben du ini Israel. Daarom Gado skopu den poti na doro. Meki un go ini slavernij. Te leki un kisi unsrefi, dan pas a o tyari un go ini sei baka. Leisi helemaal ete wan leisi. San un du? Den ben drai go baka na den sondu fu den granafo. Leisi were. Disi no ben wani yere mi wortu. Èn den ben go na baka tra gado fu dini den. Da oso fu Israel nanga da oso fu Yuda ben broko mi akorderi. San un du? Da oso fu Israel nanga da oso fu Yuda ben broko mi akorderi. San un du? Den ben broko mi akorderi. Dus un broko a akorderi fu Gado, di Gado taki a o hori nanga un fu tego. Un broko en. Efu yu broko wan sani, dan san yu mus du? Yu meki wan nyun wan toch? Yu e bigin begrijpen? Dus den pikin fu Israel broko a owru testament san Gado ben meki nanga den. Un broko en. Ma omdat Gado sweri Te Gado taki wan sani, a no e verander. Leisi ete wan leisi na Psalm. Mi no sa broko mi akorderi. Dus winsi un broko a akorderi, Gado no o broko a wan fu en. Unu broko a akorderi wel, ma Gado no o broko a akorderi fu en. Leisi go doro. Èn mi no sa kenki da sani disi ben komopo fu mi mofo buba. Na Nieuwe Testament Gado e verander. San? Èn mi no sa kenki da sani disi ben komopo fu mi mofo buba. Gado no kenki a sani san komoto fu en mofo, taki a kisi Abraham, Isaac nanga Jacob nanga den bakapikin fu en fu de en volk fu tego boven alle tra volkeren. A no verander. Yu kan singi begi, a no verander. Dus un broko a akroderi. Go na Jeremia 31 vers 31 te nanga 32. Omdat un broko a Owru Testament, un broko a owru akroderi. Leisi, brada. Luku, den dei de kon. Leisi. So Masra de taki. Dati mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel. Bigin helemaal ete wan leisi. Luku, den dei de kon. A dei de kon, Masra Gado taki. Leisi. So Masra de taki. Gado taigi Jeremia. Dati mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel. Gado taki a o meki wan nyun akroderi nanga oso fu Israel. Fu saide? A owru wan ben broko, un broko a owru wan, dan Gado ben abi fu meki wan nyun testament, wan nyun akroderi, wan nyun verbond nanga, omdat un ben broko a owru wan. Leisi go doro. Luku, den dei de kon, so Masra de taki. Dati mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel, èn nanga da oso fu Yuda. Leisi. No leki da akorderi disi mi ben meki nanga den tata na ini da dei dati mi ben teki den na anu fu tyari den komopo fu da kondre fu Egipte. Dus Gado taki, a akroderi san a o meki now, a no de leki a owru wan. A no de leki a owru wan. Ini a owru akroderi, ini a Oude Testament, te un ben du wan sondu, èn un sabi san na sondu kba, sondu na te yu broko a wet. Te yu ben du wan sondu, Gado gi wan wet fu hori, dan te yu ben du wan sondu, dan yu ben tyari wan meti go offer. Yu tyari wan lam go offer. Ma san na a sani san den sma fu ben du? Den sma ben plan den sondu. Ei, ayo, mi o go du so wan sondu. Dan den sma bigin poti den lam ready. Dus den sma e plan a sondu. Èn den sma bigin poti den lam ready. Te yu leisi a Bijbel, constant dati den sma fu ben du. Dan te den go du a sondu, den tyari a lam go. Na a sem sani dati bepaalde sma e du ini den kerki. Den e plan den sondu. Dan sonde mamanten den e go begi vergeving. Na a sem sani dati den sma fu ben du. Ne Gado taki, no, no, no. A sani dati no e tel moro, mi o meki wan nyun wan. Leisi go doro. No leki da akorderi disi mi ben meki nanga den tata na ini da dei dati mi ben teki den na anu fu tyari den komopo fu da kondre fu Egipte. Dus Gado taki a o meki a akroderi, ma a no leki a owru wan di a ben tyari un komoto fu Egipte. A o meki wan nyun wan. Kon un tyeki wan sani san den ben du ini a owru akroderi. Wan verschil de ini a owru nanga a nyun wan. Den sma abi leti. Er is een verschil, ma kon un luku san na a verschil. Te un kba sori a verschil disi, dan now un o taki over suma na a Mesias, san a Mesias kon du, san na a functie fu en, èn ala den sani dati un o taki over. Den geboden fu Gado e tel voor eeuwig. Voor eeuwig. In Oude Testament, zowel in Nieuwe Testament, den geboden e tel. Ma wan pikin verschil de. Want a taki a o meki a verbond, a no leki a owru wan. Den geboden, Gado taki a no e puru den. Ma san na a verschil? In Oude Testament yu no ben mag lei. In Nieuwe Testament yu no mag lei. Na wan gebod. In Oude Testament yu no ben mag kiri. In Nieuwe Testament yu no mag kiri. Yu no ben mag verkracht. Yu no ben mag de homo. Yu no mag de oplichter. Yu no mag begi beeld. In Oude Testament a no ben mag. In a Nieuwe Testament a no mag ook tu. Dus den geboden fu Gado, leki fa un bewijs ini a vorige serie kba, den bun. Èn den e tel fu tego. Den geboden, Gado taki a no e puru den. Ma san na a verschil? San na a verschil fu a Oude Testament èn san na a verschil fu a Nieuwe Testament? Ete wan leisi, a bigin fu a buku, of a einde fu a buku, a einde fu a Bijbel nanga a bigin fu a Bijbel, no abi niks te maken nanga Oude nanga Nieuwe Testament. Kristus na ini a heri buku a e kon. Dan efu yu aksi son sma, vooral de christenen, on ten a Nieuwe Testament e bigin? Dan den o taigi yu taki, wel, na di Kristus dede, dan a Nieuwe Testament bigin. Ma dan wacht even, wacht even. Kristus ini Mateus 27 a dede. Ini Mateus 27, wat about, dan yu wani taigi mi taki a fu Mateus 1 te nanga 26, bun, de ini a Oude Testament ook tu. Want yu feni taki na a bigin pisi fu a buku na Oude Testament. A no e meki sensi. A no e klop. Dus Oude nanga Nieuwe Testament no abi niks te maken nanga a bigin fu a buku. San na a verschil fu a Oude Testament èn san na a verschil fu a Nieuwe Testament? Wan fu den bigi verschil na a paiman fu sondu. San na ben a paiman fu sondu? Kon luku ini a Owru Verbond san Gado meki nanga den pikin fu Israel. San na ben? Go na Leviticus 4 vers 32. Èn efu a tyari wan lam fu da sondu-ofrandi kon. Dus san yu bo tyari fu wan sondu-ofrandi? Èn efu a tyari wan lam. Dus yu ben tyari wan lam, yu ben tyari wan meti go offer. Te yu ben du wan sondu, bepaalde sondu, yere, bepaalde sondu. Te yu ben du bepaalde sondu, pikinpikin sondu. Yu meki wan lei even, èn den pikinpikin sani dati, yu kori wan sma even, yu e tyari wan lam go. Fu kisi vergeving, yu e tyari wan lam go. Per ongeluk yu misi nyan wan pisi agu, wan man kori, den sortu sani dati. Dan yu ben e tyari wan lam go, dan yu ben e kisi vergeving. Omeni sortu wan ben de, yu ben e tyari krabita, yu ben e tyari kaw go, yu ben kan tyari doifi go. Omeni sani, yu sabi a we. Ma yu ben abi trawan baka, son paiman, yu ben e pai nanga brudu fu wan meti. Ma tra paiman, ini a Oude Testament, nanga yu eigi brudu. Wan voorbeeld, go na Leviticus 20 vers 13. Kon sori yu wan, dus yu ben e pai bepaalde fu den sondu nanga wan brudu fu wan meti. Brudu. Nanga bepaalde fu den sondu, nanga yu eigi brudu. Yu o pai fu en. Sosrefi efu wan man dido nanga wan man. Dus efu wan man go dido nanga wan man. Soleki a ben sa dido nanga wan uma. Ala tu fu den ben du wan tumsi bigi takrudu. Bigi takrudu. Leisi. Den musu dede. San den musu du? Den musu dede fu tru. Dus yu ben abi tra sondu leki te yu ben de wan homo, yu ben de wan lesbisch, yu ben go sribi nanga wan sma frow, yu ben broko a sabat, yu ben kiri wan sma, èn yu na ben wan valse profeet, èn ala den sortu sortu sondu dati, yu ben dede, yu ben stenig yu. Dus na paiman fu sondu. A wet e teli ete. Ini Oud zowel Nieuw Testament yu no mag de owu. Ini Oud zowel Nieuw Testament yu no mag verkracht. Ini Oud zowel Nieuw Testament yu no mag nyan agu. Ini Oud zowel Nieuw Testament yu no mag lei. Ini Oud zowel Nieuw Testament yu no mag begi vals beeld gado. Yu mus hori a sabat ini a Oude Testament, ini a Nieuwe Testament yu mus hori a sabat. Un no ben mag nyan agu ini a Oude Testament, ini a Nieuwe Testament un no mag nyan agu. Un no ben mag firi no wan didibri feestdagen, leki kerstfeest nanga Pasen nanga ala den sortu didibri feestdagen dati ini a Oude Testament, ini a Nieuwe Testament un no mag du en ook tu niet. Dus den sem wet san ben e teli fu Oude Testament, na den sem wet dati e teli fu eeuwig ini Nieuwe Testament, na den sem wet dati den sma o du ini a koninkrijk fu Gado ook tu. Maak het af, maak het af. Sosrefi efu wan man dido nanga wan man, soleki a ben sa dido nanga wan uma, ala tu fu den ben du wan tumsi bigi takrudu. Den musu dede fu tru. Den musu dede fu tru. Den brudu sa de na den eigi tapu. Dus den brudu mus de na den eigi tapu. Dus nanga brudu yu ben e pai fu sondu. Niemand is perfect. No wan sma no perfect. Kristus wawan perfect. Na en na enigste sma san ben perfect. Dus bepaalde sondu nanga meti brudu, èn tra sondu nanga eigi brudu. Un leisi ini Jeremia 31 taki Gado meki wan nyun akroderi, wan nyun testament, wan nyun verbond. A sem sani san skrifi ini Jeremia 31, na a sem sani dati skrifi na Hebreeën 8 vers 8. Na a sem sani, oud, na wan buku, is één boek. Leisi en, brada, Hebreeën 8 vers 8. Leisi, brada. Fu di a ben feni fowtu na den ini, a ben taki. Dus Gado feni fowtu ini den bigisma fu un broko a verbond, un broko a testament. Leisi. Luku, den dei sa kon. So Masra de taki. Leisi. Te mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel, nanga da oso fu Yuda. A na a sem sani dati un leisi na Jeremia 31. Sem sani. Leisi go doro. No leki da akorderi disi mi ben meki nanga den tata fu den na da dei di mi ben teki den na anu fu tyari den komopo fu da kondre fu Egipte. Stop even. Un misi wan sani. Go a loktu sei baka. Nanga suma Gado meki a nyun akroderi? Leisi. Fu di a ben feni fowtu na den ini, a ben taki. Leisi. Luku, den dei sa kon. So Masra de taki. Te Taki mi sa meki wan nyun akorderi. Dus Gado o meki wan nyun testament. Kon un si nanga suma Gado meki, efu nanga ala sma fu grontapu. Want zonder discussie, Gado meki a owru testament, a owru verbond nanga den pikin fu Israel. Èn Gado taki nooit a o broko en verbond. Ma un leisi kba taki den pikin fu Israel broko a verbond. Dus efu Gado taki nooit a o broko en verbond, èn den pikin fu Israel broko a verbond, nanga suma Gado meki a nyun wan? Nanga suma Gado meki a Nieuwe Testament? Leisi. Meki a Bijbel taigi unu. San yu e denki, san mi e denki, helemaal niet belangrijk. Leisi. Luku, den dei sa kon, so Masra de taki. Leisi. Di mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel. Nanga suma o meki a nyun akorderi? Nanga da oso fu Israel. Leisi. Nanga da oso fu Yuda. Dus nanga oso fu Israel, nanga oso fu Juda. Sanede a e kari Israel nanga Juda? Efu yu kan herinneren a verhaal fu koning Salomo, di koning Salomo ben meki wan bigi sortu, dan a koninkrijk ben prati onder tu. Tu stam ben de na zuiden, Juda nanga Benjamin ben de na zuiden, èn den tra stam ben de na noorden. Dan a noordelijk koninkrijk den ben e kari Israel, èn a zuidelijk koninkrijk den ben e kari Juda. Nanga suma Gado meki en, ete wan leisi. Luku, den dei sa kon, so Masra de taki, di mi sa meki wan nyun akorderi nanga da oso fu Israel. Nanga kristen. Nanga da oso fu Israel. Nanga boeddhisten. Nanga da oso fu Israel. Nanga satanisten. Nanga da oso fu Israel. Nanga ala sma. Nanga da oso fu Israel. Nanga suma? Nanga da oso fu Israel. Leisi. Nanga da oso fu Yuda. Nanga suma Gado meki a Nieuw Testament? Leisi go doro. No leki da akorderi disi mi ben meki nanga den tata fu den na da dei di mi ben teki den na anu fu tyari den komopo fu da. Dus a akorderi no de leki a owru wan. Un leisi kba taki a owru wan, èn un sabi kba, zonder discussie, taki den wet e tel voor eeuwig. Dus a verschil no bo de a wet. Ini a koninkrijk fu Gado na den wet yu mus du fu yu go ini. Ini a koninkrijk sma no o go e sondu. Dus no wan sma no e broko no wan wet ini a koninkrijk. Un no e taki over wet nownow. A wan verschil san ede Gado ben meki afu meki wan nyun akorderi na paiman fu sondu. Na paiman fu sondu. Un leisi kba taki na brudu fu meti, soms na yu eigi brudu. Kon un arki Paulus, want son sma wani lon go na Paulus. Kon un arki suma Paulus, want sma, er is geen Jood, er is geen Griek. Ala sma na wan, den o meki yu denki. No, no, begrijp ons niet verkeerd. A Bijbel srefi e taigi taki den heidenen nanga ala den tra rasa kan kon ook tu. Efu den blesi Abraham. Efu yu de wan heiden san e fluku den pikin fu Israel, blakaman na niks. Blakaman na meti. Yu no e go ini a koninkrijk, want a koninkrijk o de fu den. Dus ala sma de welkom. Efu yu mag geven toe en efu yu e hori den wet fu Gado, wie soort volk na yu, Sneisi, bakra, noem maar op, yu e kon ini a koninkrijk. Natuurlijk yu o de ondro den Israëlieten, want na den Israëlieten o de a kownu. A Bijbel taki. Kon arki san Paulus taki. Go na Romeinen 9 vers 1. Romeinen 9 vers 1. Dan wi o tapu en dyaso, dan tra aflevering wi o leg yu uit now san ede Kristus ben hefu tu kon. Suma a kon gi èn san a kon du. Nownow wi e taki over Oud nanga Nieuw Testament. Yu dape kba? Mi no dape ete, hori en even. Leisi, brada. Mi taki da waarheid na ini Kristus. Èn mi no lei. San Paulus taki? Mi taki da waarheid na ini Kristus. Èn mi no lei. Paulus taki, onthoud vers 1 bun, a e taki a waarheid in Kristus èn a no e lei. Dus a sani san wi o leisi disi a no lei. Leisi go doro. Mi taki da waarheid na ini Kristus. Èn mi no lei. Leisi. Èn mi eigi konsensi e kotoigi tu na ini da Santa Yeye. Leisi. Dati mi abi wan bigi hebi nanga wan sari ala ten na ini mi ati. Paulus abi wan bigi sari ini en ati. Leisi. Bikasi mi ben kan kari wan fluku kon na mi tapu disi kan prati mi fu Kristus fu mi brada ede. Dus Paulus lobi den brada fu en. A taki winsi ensrefi ben kan de wan fluku. Soso fa a ben kan red den pikin fu Israel. Paulus na wan Israëliet. Leisi. Mi famiri na skin fasi. Suma? Mi famiri na skin fasi. Paulus taki den famiri fu en na skin fasi. Suma na den famiri fu Paulus na skin fasi? Paulus na wan Israëliet. Dus den famiri fu en na skin fasi na den Israëlieten. Leisi go doro. Den de Israëlieten. Den de suma? Den de Israelit suma. Suma na den famiri fu Paulus na skin fasi? Den de Israelit suma. Leisi. Disi Gado ben teki leki en folku. Wacht even. Pe wi e leisi a sani disi? Ini Nieuwe Testament? Ini Oude Testament? No, wi sabi san a wortu testament e betekent, ma disi a no e betekent a pisi fu a buku disi. Paulus taki, awinsi a ben de wan vloek gi den famiri fu en, na skin fasi, den Israeliten. Leisi go doro, brada. Den de Israelit suma. Disi Gado ben teki leki en folku. Gado teki den Israeliten leki en folku. A sem sani san un ben leisi ini Deuteronomium. A sem sani, dati skrifi de, a no e verander. A no e verander. Gado no e verander. Leisi. Leisi den sani disi kon afro. Èn den abi da glori. Na den pikin fu Israel abi a glori. Na den pikin fu Israel abi a glori. A glori na a koninkrijk di Kristus o tyari kon baka. Den de boven ala sma. Den abi a glori. Den abi a glori. Paulus taki. San den abi moro? Nanga den akorderi. Na den pikin fu Israel abi den akorderi, den geboden. Dus na den pikin fu Israel Gado gi den geboden. Suma Gado gi den geboden? Den pikin fu Israel. Suma taki a sani dati? Gado srefi taki a sani dati. Go na Psalm 147 vers 19. Hori dya, wi e kon dya baka. Suma Gado gi den geboden? Paulus taki na den Israeliten Gado gi den geboden. Ma kon mi kon wijs. Un kon wijs en kba, ma un du het weer. So, Psalm 147 vers 19. A sori en wortu na Yakob. Gado sori en wortu na Yakob. Èn en wet nanga en krutu na Israel. Suma Gado gi a wet? Èn en wet nanga en krutu na Israel. Na Israel. Leisi. A no ben wroko so wan fasi nanga iniwan nasi. Noiti wan dei Gado gi wan tra ras den geboden fu en. Dati wani taki, na den pikin fu Israel. Na unu mus leri den tra folku den wet fu Gado. Dus Gado no kisi un fu moimoi. Gado kisi den pikin fu Israel fu de leki wan supervisor fu leri den tra ras, fu tyari den tra ras kon na Gado. Daarom a kisi un speciaal. Leisi ete wan leisi helemaal. A sori en wortu na Yakob. Èn en wet nanga en krutu na Israel. Leisi. A no ben wroko so wan fasi nanga iniwan nasi. Leisi. Èn fu en krutu, dati den no ben sabi. Den tra ras no sabi Gado krutu. Leisi. Prijs a Masra. Prijs a Masra. Go a bigin baka. Leisi go doro. Dus a glori, leisi bigin na glori. Den de Israel suma, disi Gado ben teki leki en folku. Gado teki den Israeliten leki en folku. Èn den abi da glori. Na den Israeliten abi a glori. Nanga den akorderi. Nanga den akorderi. Nanga san? Nanga den akorderi. Nanga san? A no a akorderi. Nanga san? Nanga den akorderi. Den akorderi is meervoud. Oud en nieuw. Nanga san ete wan leisi? Nanga den akorderi. Dus bigin vers 4. Meki a sani disi sinke in bun, wi e drala tapu en, ma meki yu begrijp en bun. Te un kba nanga disi, dan tamara wi o leg uit san Kristus kon du now. Bigin na vers 4, ete wan leisi. Meki a sinke in goed. Den de Israelit suma. Den Israelit suma. Disi Gado ben teki leki en folku. Èn den abi da glori. Na den Israelit abi a glori. Nanga den akorderi. Nanga den akroderi. Den akroderi. Den. Un ben leisi fa taki nanga den, a o meki en ini Jeremia 13, Jeremia 31. Un ben leisi ini Jeremia 31. Un leisi ini Hebreeën 8. Taki nanga den Israeliten Gado o meki a nyun akroderi. Want nanga den a ben meki a owru wan. Logisch. Logisch. Leisi go doro. Nanga da wet. Nanga da fasi fu dini Gado. Na un Gado gi a fasi fu dini, na un mus leri den tra sma. Leisi. Nanga den pramisi. Nanga den pramisi, den pramisi fu Abraham, Isaac nanga Jacob. A e fadon tapu unu owktu, taki a wi o de a basi fu a heri grontapu disi. Un no e prei bigi. Gado taki. Leisi. Den abi den gran afo. Èn na skin fasi. Na skin fasi, dus un no e taki no wan yeye fasi, son sma o meki denki ya na spiritueel Israëliet. Na sortu fasi? Èn na skin fasi. Na sortu fasi? Èn na skin fasi. Nee, brada, na yeye fasi. Èn na skin fasi. Solanga yu aksepteri Yesus, na yeye fasi. Èn na skin fasi. Na skin fasi, dus bloed, skin fasi. Skin fasi. Leisi go doro. En disi de na tapu ala sani. Gado blesi fu tego. Gado blesi fu tego. Leisi. Amen. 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 Na so a de. Brada nanga sisa. Tamara wi e go doro.